Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws. Hnub no ces peb tuaj luaj cov ntseg liag no na, ntseg liag fab thiab ces tuaj luaj ntseg liag os. Ntuj los los nag ces tsis zoo hlais ntoo na, ces peb tuaj luaj ntseg liag xwb na. Es ho sib cog caum caum peb mus thiab os cov me phooj ywg saib sawv daws. Peb cov nplej ces twb loj li no lawm thiab os. Ntuj los nag ces peb tua nroj nag hmo ces tsis tau tag thiab, tab sis mas ntuj los los nag ces hnub no peb ho luaj ntseg liag seb ib tsam seb ntuj ho puas yuav tshav na. Ces kuv ob tug me nyuam twb mus luaj luaj ntseg liag ua ntej lawm os. Tuaj saib seb ntseg liag qhov twg fab ces tuaj luaj qhov ntawd na, ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws na. Sib cog nrog peb mus na. Ces nkawd luaj nkawd nyias luaj nyias li na, vim rau qhov tias ntseg liag ntau ntau ces nyias pais nyias, nyias luaj nyias na. Niaj hnub tsom rawv qhov ua liaj ua teb rau nej saib xwb los thov zam txim pub na. Lub neej nyob teb chaws Nplog no ces yeej ua liaj ua teb xwb ces yeej tsom rawv qhov ua liaj ua teb xwb os. Me phooj ywg saib sawv daws, ho sib cog nrog kuv mus na. Cov nplej ces ob hnub no kuj zoo thiab os. Pib zoo tuaj lawm thiab, dhau qhov no ces twb yuav ua plab na. Tsoom me phooj ywg na, ntseg liag fab li no ces, ntseg liag fab li no ces tuaj luaj li no xwb na. Qhov twg fab ces luaj qhov ntawd ua ntej os. Fab kawg nkaus li. Tuaj pw tom teb, nyob tom teb no ces qhov twg fab ces luaj qhov ntawd xwb. Maj mam luaj, tsis ua dab tsi ces maj mam luaj xwb os. Lub caij no ces yuav hlais ntoo tej thiab, tu ntoo thiab, luaj tej ntseg liag no lawm xwb. Thiab saib dej, yog tsis muaj dej ces tso dej los rau hauv tej liag no xwb na. Tam sim no ces kuv tus ntxhais ho los luaj ntawm no thiab. Kuv twb luaj puag sab tid los rau ntawm no na. Maj mam thob li no xwb os ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Kuj tsis tau fab heev thiab os, tab sis nyob tom teb no ces yuav tau maj mam luaj thiab os. Tsis ua dab tsi ces ntuj los los nag ces mam ua. Tam sim no ces peb ho los luaj sab nram no nawb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nawb. Peb ho los luaj sab nram no, ntuj los los nag ces tus dej peb tuaj da ces daj daj lawm, tsis ntshai li nag hmo lawm. Hnub no ces me ntsis daj tsawv tsawv na yom. Mus nawb, sib cog nrog kuv mus thiab os ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no ces peb tuaj luaj ntseg liag xwb nawb. Ob hnub no ces nplej twb pib ua plab nawb, tsis ntev xwb ces nplej ua plab lawm os. Sab tas. Ua peb zej no thiaj tau dej, nram ub no tau dej. Kuv tus ntxhais thiab tus tub lawv, peb sawv daws tuaj. kuv ob tug me nyuam peb sawv daws tuaj luaj ntsig liag na. Ntuj los los nag ces tsis laib tua tshuaj ces peb luaj ntsig liag xwb os. Nplej ces me ntsis daj tsawv, daj tsawv tsawv ces xyov yog muaj kab los xyov yog ua cas cov nplej no na. Leej twg paub ces ho pab qhia thiab nawb. Thiab nej cov puas zoo peb cov cas daj daj li no zoo nkaus muaj kab na. Nplej twb yuav ua plab lawm os. Tuaj luaj teb os me ntxhais. Peb sib cog mus na. Li no ces fab fab ces ho tuaj dob cov qos nyob hav liaj no na, cov me phooj ywg saib sawv daws na. Fab fab li os ces tuaj dob tsuag tsuag seb pleg seb puas tag. Peb luaj ntsig liag tas ces peb ho los dob na. Fab kawg nkaus li ces hnub no peb luaj ntsig liag thiab ho los dob ntses ntawm no. Ntses no fab heev li os tsoom me phooj ywg saib sawv daws. Ces kuv ob tug me nyuam tuaj nrog peb dob, dob tsuag hauv liaj no seb ntses no puas tag. Fab heev li tsoom phooj ywg saib sawv daws. Qhov tej ces luag tej dob nplej, peb ho yus ces yus dob nplej liaj na. Fab tshaj plaws. Tso pawg lug ntawm no. Kuv tus ntxhais nkawd dob sab tom no. Fab kawg nkaus. Los dob. Tej ze ces kuj tsis fab thiab, tej ze ces fab fab heev li. Fab cuag no li. Lawv tuaj dob tsis dob ces ntsis fab fab ces nplej tsis zoo li. Dob nroj thiab ho luaj ntsig liag ces yav tsaus ntuj no ces nkaus li tshav ntuj kub zog tshav zog ces tus ntxhais thiab tus tub peb rov qab tuaj tua nroj na, rov qab tuaj kheej tua nroj. Tua nroj seb tas li cas na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Nag hmo ces wb nyuam qhuav tua los txog ntawm no xwb, ces rau siab tua seb ho tas li cas. Tus ntxhais peb rov qab tuaj kheej tua nroj na. Ces tus tub tab tom nqa tshuaj tua nroj puag tim no los mus. Ho sib cog caum caum peb mus thiab na. Peb pw tom teb no ces peb rau siab ua tsaus ntuj kiag seb tas li cas. Rau siab tua thiab tsaus ntuj seb tas li cas. Lub neej teb chaws Nplog ces tua tshuaj thiab ua liaj ua teb tas li xwb. Hnub no ces kuv tus hlub tsis nyob lawm, ces tshuav kuv ob tug me nyuam thiab kuv xwb, ces peb peb leeg xwb ne. Los dej puag hauv no los. Tua lub taub tshuaj ev yus ev yus tua yus mas sab kawg li, tsoom phooj ywg saib sawv daws. Tua ib hnub tshav kub kub mas tshuav tuag xwb lam tua. Nkawd tua tshuaj ces kuv yog tus tua. Peb tua tshuaj no pab caum peb saib thiab na. Tua tshuaj hnub no mas tshav ntuj los nag tab sis puag ta no tshav kub os. Los caum caum peb mus tua tshuaj thiab os cov me phooj ywg. No peb rov noj khee, cov nroj nag hmo peb tua tsis tas. Ib leeg tua, sab kawg. Peb tua tshuaj tas ces peb pais ua hmo noj na, ces li ntawd xwb os. Ua sab os. Tsaus ntuj no ces tus ntxhais wb tuaj mus de kaus suab na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Sim nrog peb mus na, cov wb mus, twb yuav tsaus ntuj na. Wb ho tso tso dej los rau hauv no thiab, ces nyuam qhuav muaj dej no xwb na. Tam sim no ces tab tom de kaus suab na. Tsaus ntuj tuaj de kaus suab mus noj, tsis muaj tsi noj ces tus ntxhais tuaj xawb kaus suab mus noj hmo, noj tshais na. Xawb kaus suab mus noj tshais os. Lub rau soob no nkauj caij, muab peb cov kaus suab tais tag lawm, peb tsis tau kaus suab noj mas. Nej tsob no koj, de ib tug nram hav dej na. De koj nqis kiag hauv, kuv twb nqis kiag hauv tsis ua cas, de kaus suab koj. Tsaus ntuj ces tuaj de kaus suab, tshuav ib tug loj ntawd. Kaus suab tus loj ntawd pham pham. Dej loj. Xawb rau teb ko. Tsaus ntuj ces kuv tus ntxhais wb tuaj de kaus suab na. De kaus suab es tag kis sawv ntxov thiaj tau noj tshais na. Tag kis yuav mus hla yas ces tsam tsis tshaib plab es tsis muaj leej twg xawb, wb xawb no tos ne yom. Ces de ub li no ua ntej os, ces tag kis sawv ntxov ces mus hla yas los txog ces cia li los ua tsuag tsuag noj xwb os. Tuaj pw teb no ces tsis muaj tsi noj ces xawb xawb no noj xwb na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Ntxhais los tom no. De kaus suab mus noj na, kaus suab pham pham li. Hnub ib ces peb tuaj txog ces tus hlub tuaj de ib zaug peb noj lawm thiab. Nqis los na. Ces tsaus ntuj no wb tuaj de na, xawb pes cia tag kis sawv ntxov thiaj tau noj, tsis xawb mus cia ces tag kis yuav hla yas ces tsis muaj leej twg ua tshais tos na, ces yus npaj npaj no cia tag kis ces yus hla yas los txog ces yus cia li los ua xwb os. De loj loj li ces kaus suab loj loj av, coj mus saug dej. Tau ib teg no li. Yog hais tias yus nquag de thiab ob peb hnub tuaj ib zaug ces kuj hlav hlav thiab os, yog koj tsis de ces koj pais tsev ntev ntev ces kaus suab kuj tsis hlav thiab na. Peb cov nplej ces twb txij qhov os caug, nplej kuj zoo thiab os tab sis fab fab thiab. Kaus suab no, kaus suab no. De ob tug koj nyob nqis mus de tus kaus pos nram ntug dej thiab. Tus kaus pos nram hav. De tus kaus suab koj thiab. Yog dej tus kua pos, kua suab saum no thiab. Xawb kua suab tau ib nta thoob thiab. Xawb lam noj tau na. No ces kawg nkaus. Dej loj loj es dej mob nyab nyab thiab. Kua suab mus ua tshais noj na tsoom phooj ywg. Es tso ko ne, tso koj tuav khawm tsob ntoo ko ne. Koj tsis pom los tus kua suab koj khawm khaws. Ib thoob lug, xaus noj, peb noj tsis tag, noj ob pluag. Tsis muaj tsis noj ces peb lam xawb lam noj ib tsoom phooj ywg. Tuaj pw liaj pw teb ces xawb lam noj na. Ces wb rov qab mus ne, sib ntsib dua tsoom phooj ywg sawv daws.